Tribunal Constitucional wasi mana hispichisqachu sentencia condenatoria nisqata mana qillqa nitaq ñawinchaq warmipaq. Payqa runasimipi riman, harkakunanpaq derechuntam usuchisqaku. Estado kamachiyninpi kachkan kay warmikunata hina allinta waqaychananpaq. Sentencia 162-2021 yupaywan nisqapim pleno ukuntakama kamaykachisqa musuq tapunakuyta Clemencia Jara Aquinopaq huchansi kachkan runakunapa salud nisqanchik usuchiy, droga astasqanraykupas. Kaykunaraykus qatipasqa kanan hinallataq harkakunanpaq derechunta waqaychananku. Colegiado qawariykusqa Tumbes kamachiqkunata mana allin qatipay ruwasqankumanta harkakunanpaq derechun kasqantas allinta sayarichinanku. Pay mana qillqaq nitaq ñawinchaq hinallataq runasimi rimaq kaptin.